Nagpakigbahin sa nga hibubunot si Senador Robin Padilla matapos giningadlan sa International Criminal Court nga co-perpetrators ang duwa ka mga abyan nga sanday Senador Bongo kag Bato de la Rosa. Kaupod siya na Presidente Rodrigo Duterte sa ginpahayag war on drugs o kung sa war on drugs halin sa nga alkalde panisang Davao tubtob nga nangin na presidente ni Suno kay Padilla kasubong nga nagaulan sang luha kag nagabatsag inisang depresyon. Ginpahayag man niya ang kabalaka kung sino magasuporta sa iya sa Senado kung mapagwa na ang arrest warrant batok kanday Go kag De La Rosa. Dugang pa ni Padilla nga gilayon ini nga nakigsugilanon sa ila ni Go kag De La Rosa gudi maloon kung paano sa makabulig kag nakigangot pa ini sa minority floor leader nga si Senador Alan Peter Cayetano. Nagapanawagan si Padilla sa gobyerno nga hindi pagtugutan nga ipaidalon sa ICC ang mga Pilipino kaghugot nga nanindugan nga dapat protektahan ang soberanya sang pungsod. Matandaan nga naging kontrobersal lang mga pahayag sang nagligad nga mga inadlaw sa ring gintawag niya ang henerasyon subong sang kabataan nga weak bangod sa pag-eksperyensya sang depresyon. Magandang pagkakataon na rin na sabihin ko na rin po, ako po'y naiyak dito. Ako po'y na-depress dito. Pero hindi po ako umupo at umiyak lang. Ang ginawa ko po, totoo po ito. Kanina, pagkabasa ko, naiyak po talaga ako. Kasi paano na ito? Sino pa ang kasama ko sa Senado? Kapag itong dalawang to, nabigyan pa ng warrant of arrest, edi ako na lang mag-isa. Hindi pa po depressing yun. Pero hindi po ako naupo at naiyak. Tinawagan ko po kagad si Senator Bongo at minessage ko po si Senator Bato pero hindi pa sumasagot. Agad po akong nagsabi sa kanila, ano po ba ang magagawa ko? Ano po ba ang pwede kong gawin? Nabalian ang nangin pahayag ni Senador Robin Padilla.